All right, good evening, mga pangga, no? Mayad-ayad gid nga gabii kinyo, alas 9:13 makaron rupang orason it gabii, katatapos it amon kara nga programa. Gusto ko lang i-share sa inyo ro nagkatatabo kaina nahanungod sa kay Lola, sa driver, ag kaman naman sa ratong konduktor. Iya sanda kaina sa broadcast center. Gin-adtunan man namon idto sa may bahin kara it banwa kara it Balete o sa Feliciano, Balete, ro ratong nasambitan nga lola. So, hara, ipakita naton sa inyo ro aktual nga sitwasyon. Ag makas, subscribe kamo sa akon nga YouTube channel para maging updated kamo sa mga balita iya sa aton nga probinsya it Aklan. Maluoy kamo. Joke lang po. Oo. Para man dun sa aton tanan, no? Nga ma-update kamo sa mga panghitabo ag sa mga ganap o mga kaganapan iya sa akon nga YouTube channel. Kas Joel, si partner ko po, si Kas Joel Nadora. Good evening po sa inyo. Yan, oh. Kita ka sa YouTube channel ko. Kita na ako sa YouTube channel at ito po ay magandang gabi po. Sige, mga kas, ha, para makita ninyo kung ano nagkatabo kaina, hara, ipakita nako sa inyo. Kaibahan naton makaron, no, si kasimanwa nga Marichel Alcedo, ano, ag pati ro driver ag ro konduktor it jeep biyahe Altavas, vice versa Kalibo, no? Okay. Ma'am, ano gid natabo kato? Tag kuro tong adlaw bi ngato, sir, hay do magueang hay ito mat imaw, di ba, tag gabiyahe kami. Hay bali do magueang hay halin siguro imaw sa tindahan. Ito imaw gahueat it jeep sa may baeay ngaron, sir, nga lagpas mat imaw sa pedestrian. Oo, lagpas mat imaw kato nung. Wa kita mo, ma'am, ro pedestrian? Gintan-aw abi namon to, Nong. Hay di kato, dahil di kato kabi kamo kato nagpanaog it pasahero, eh. Tapos may nagsakay pa dahil kita ko do baeay baga nga sa gate nanda, sir. Hay tag diyong daean, di ba, sa footwalk nga nakapamakara kung siin. Bali kara magueang, ma'am, hara pedestrian lane. Ay, bukon, Nong, lagpas adikaron. Siin, haron do pinundohan, ma'am, it saeakyan, di ba? Oo, dikara, tapos dikara gapinanuktok do magueang. Dikaron nga gate. Haron do saeakyan, di ba, nga kotse. Dikaron nakapisto. Oo, tapos hay sa unahan din, tag itong ginpangisgan karayon kato, Nong, hay ikato pa ngani din ikaw nagpundo, tag iya sa unahan nga bakery. Tapos hay nag-atras karayon dikara nga lagpas dayon. Tag itong ginbalikan mo, bali dikato ta rin na naging buoe do magueang. Pero tag nag-stop ka ngato hay, idto gid mat-a. So, parang pagbalik ko, ani mo tag naghambae ako nga, "Pasakyon ninyo, Nong, ay kami lang galing mabayad it anang pamasahe." Nag-atras karayon tag lagpas ngato sa pedestrian, dato. Di ba, una abi karon hay akon nga konduktor, di nagpatik dahil may gapanaog. Tapos ako hay, idto ako bumutang sa lugar, di ba? Nagpalugar anay ako. Tapos hay, hato ngani nga nagtuktok, di umabante ako. Kamo hay, ano. Oo, nga, nagsala rayon kami kato dahil ina abi ro magueang kato, eh. Oo, kamo hay, ano nga, hinambae idto nga may magueang nga gasakay. May gasakay pa, tapos di pumundo ako. Tapos tumuktok man ang konduktor, di umabante man ako. Kasi nagpanaw ta kamo kato, Nong, it maeayo dahil nagpangisog pa abi kato, bati mo man siguro to call, tag ginpangisgan ka it driver sa motor. Nga hambae na makadisgrasya ngani mana kamo, hambae na kato rayon. Tapos dumiretso pa ta kamo, kaya kato rayon kami nagsala, kapin gid ta among kaibahan man ngato, gin-atrasan mo rayon lagpas mat-a sa pedestrian. So, kato mo rayon hapasakay do ratong magueang. Diyan gid mat-a, sir. So, duyon gid man ro natabo? Okay. Duyon man. So, daywang beses ako nagpundo abi karon, di ba? Oo, kita niyo nga. Tag ginlagpasan ninyo nanda, sir. Tag, ano, tag medyo gapasakaon abi do magueang. Hay, dikato nanda parang nag-abante sanda, kaya hanaeang do magueang nga iya imaw sa may karsada, parang kato rayon imaw ginpangisgan it datong motor. It driver, ginpangisgan dayon sanda do konduktor pa gid ag imaw, hay basin kuno makadisgrasya. Tapos pagkatapos it pangisog ngato, sir, hato nagtuktok euman para magpanaw euman do driver, kaya sa may bakery eon ngato. Di mo umabante ako. Tag maeayo, ginbuoe it daywang kabayi rayon tag si Lola ngato. Ginpabinit, ginpayungan. Pedestrian lane. Oo, tag tapos inatrasan mo dayon it taglagpas ngato sa pedestrian. Kung siin pwede mat-a gihapon magpundo, sir. Pag-abante ko hay, Ano nga, pumundo run ako dahil nagsinggit ngani kamo. Oo, naghambae ngani. Tapos hay nag-atubang ako kinyo ngani ngato. Oo, nakita ko man to. Dahil ag tinawag ko imaw, dahil gusto kong klarohon kung alin gid man, kung may gasakay or uwa. Oo, duyon. Tapos hay dumagain pa gid abi kato, Nong, hay naghambae imong konduktor kamon nga bulag man mana to, hambae na, tapos nag-umabante run kamo ngato nga rato run do pag-atras dayon ninyo. Di ko ta ma-explain, no, dahil kamo ta Duyon ngani, Nong, hay. Oo. So, kumbaga, pagpundo ro driver ngara hay sa tamang punduhan man nagpundo. Oo, sa tama man ta imaw, Kas, dahil nagpanaog pa imaw kato it pasahero. Okay. Pero do saea eang mana, Kas, hay tag-iya tong hataliwanan ro magueang nga naghalin ta sanda it sangkay dahil gintuktok it konduktor. Okay. So, pagpundo, nagapanaog ro mga ibang pasahero. Mga pilang pasahero ro nagpanaog? Daywa, tag among kaiping gid, Kas, okay, tag anang nanay ata kuno tag ano. Samtang nakapanaog eon, saka man una ot ro, ano ngaron, ro lola. Oo, gapinanuktok ot imaw, Kas, sa likod namon, tag sa binit it jeep. Tapos, nakita it raya ngara nga konduktor? Oo ron, Kas. Ay, do konduktor man lang hay nakakabit, tag sa likod it jeep, Nong. Dikaron man lang imaw nakakabit don, hasta gid nakaabot kami iya sa banga nga naghalin imaw. Duyon man lang anang ginpwestuhan niya ta gid it konduktor. Konduktor, nakita mo gid man ro magueang nga nagapanuktok? Oo. Okay. Pero, despite karon hay pinatik na. Ag hinambaean, tag pagpangisog run kanda, hinambaean na run kami nga. Isa-isa naton. So, nakita na nga nagasaka ro bulag, pinatik na ron. Oo, Kas, dahil ginhambaean pa abi imaw it bulag kato, Kas, nga pasakya ako to, ay sa Buangan man lang mana ako gapanaog, duyon do hambae it magueang. So, parang gaom naman hay, sayod man ta abi eagi nga bulag to, Kas. So, basi makon pasakyon man ta, kaya lang hay tag-gaeak-ang ot ado magueang, hay gintuktok na ta, kaya hataliwanan ta ro magueang. So, ro konduktor, sir, nagaeak-ang ro bulag, gintuktok mo ta, ginpapanaw mo ro jeep? Ginpaplasta ko it mayad do jeep, ag pasakaon, ag ginpapungko, ag papanaw dayon kami. Bukon kol, tag idto pa ta, tag bago pa ta ginpangisgan kamo it driver ngato sa motor. Dato ta kamping part. Tag ato nga haaywanan ta do magueang sa, ano, oo, sa tunga't karsada. Okay. Kaya ginbuoe dayon imaw it daywang kabayi ngato, Kas. Oo. So, Mister Driver, pagpundo nimo, pag-unload nimo it mga pasahero, may nabatian ka gid man nga pagpatik? That is why pumanaw ikaw? Oo. Okay. So, siyempre, natural, mga kasimanwa, pag driver ka, Kas, no, pag driver ka, pag pumundo ka, ag may gin-unload ka, mahulat ka it patik it kuan, ng konduktor. So, ro konduktor nagpatik, buot silingon hay mapanaw ta. Oo, nag-signal light eon ako, ag idto ako ang focus sa side mirror. Sa side mirror, okay. Dahil may gapaabot sa sasakyan. Ro ham-an, Mister Conductor, nga despite nga nagasaka pa lang ro bulag, hay tinuktok mo ta ro sarakyan? Wa pa imaw kasaka man, ginpaatras ko ta si Popoy ag bago paplasta nga papanaw ron. Bukon ta di kato kampi kol. Tag sa bago gid ngaton, bago kami nagsinggit nga paatrason nga pabalikan do magueang, di kato ta nga part. Ham-an uwa mo ta ginpasakay do magueang, ag ham-an hinambae mo pa gid kamon kol nga kung siin nagpamas-ot it among buot nga bulag man mana to, hambae mo. Kaya dato gid ako do nagpamas-ot kamon. Nga sayod nyo man gali nga may kapansanan imaw ag bulag imaw, indi nyo pa pagpasakyon. So, tingin ko Kas hay duyon gid ro pinakamabahoe nga, kaya duyon ba nag-force kamon Kas nga maging concern kami sa magueang kasi sa tunga ta abi imaw it karsada kato gahinambae eon imaw sa konduktor nga pasakyan nyo ako to ay sa Buangan man lang mana ako gapanaog, duyon. So, ag gabayad duyon nga bagay hay ro konduktor karon nakabati. Hoo, Kas, syempre kasi kami man lang do sa likod, oo. Pero do anang mana Kas it driver hay, syempre obligado man imaw dun nga magmantaw man imaw Kas sa likod kung alin do gakaeatabo baga sa mga pasahero. Dahil gasangag eon kami kato eh. Pero sa bagay na yan, not totally tanan nga nagkatabo sa likod makita it kwan, it driver. That is why may ginatawag kita nga konduktor. Ro last signal, konduktor, nga kumbaga, pag pinatik na yan, isip ng driver, pagtan-aw na karon sa side mirror ag wa tawo, madiretso ta ron. Tama. Pero hay inaw na bi kato Kas do magueang man sa may pertahan. Oo. So, ikaw, Mister Driver, nakita mo nga nagapasakay imaw? Wa. Wa. So, nagbasi, naghueat ka iya sa ginsagilitan ko man lang rato. Tapos hay di, ano nga, sa pagtuktok nana, di, idto din ang akon nga mata sa left nga side mirror. Oh, ag sa front abi man na. Okay, tapos hinueat mo ro signal it imo konduktor. Day, hay nagpatik eon abi. Nagpatik, so go na. Oh. Mister Conductor, hinduna lang anay ro mga text-text mate mo ngaron kon may gina-text ka pa. Pamatii ro istorya, ag ano ro imong isabat. Okay. So pagkatapos karon, ham-an it mawron nga nakita mo ro magueang, ham-an ginpatik mo ta ngani? Ginpaatras ko si Popoy, ag pasakay eon imaw. Paatras ba yon, sir? Ang pagpatik niya sa'yo o go? Go. Oh, sinasabi ng driver mo, go. Dahil nakapundo abi ako, sir. Nakapundo. Ay, nakapundo gali eh. Mister Conductor, ham-an it medyo iistorya mo it mayad ro imong sarili, kon ano gid imong sarili, ro imo nga side, kon ano gid natabo. Ay, napasakay man namon imaw, sir. Napasakay ngani, por dahil raya ro mga concerned citizen, nagsinggit. Ro mga concerned citizen ngara, Mister Driver, ro di pagpanaw ninyo, sanda ro nagsinggit nga may pasahero pa? Ginsinggitan nanda ako, tapos hay di pumundo ako. Tapos hay tumuktok eon man dayon ngatong, ano nga, ano, papanaw eon. Tapos umabante eon man ako, ag tapos hay sanda hay siningitan, nagbaskog andang limog, di pumundo ako it ano eon man, ag Kato no, then ging-atrasan. Pagkatapos gin-adwing ko sanda, gintawag imaw, "Toy," kunakon to, dahil gusto ko nganing ipaabot kung alin gid man ngani, kung may gasakay or uwa. Oo. Tapos kato, hay, ano nga, di ba naghambae sanda ngatong, ano nga, pasakya lang niyo, koldo magueang, ay, ano nga sanda lang. Sa bugangan man lang, ag kami man to gabayad. Sanda gabayad, di, nagtango ako kinyo kato. Nagtango ako kinyo, ag inatrasan ko ro magueang. Tapos hay, hakita ko ro magueang, idto sa binit, di, pinagapit ko gid idto sa may pultahan sa ninyo ron, no? Oo. Oo. Tapos ginghatod dayon it datong mga bayi ngato nga nagpanaog do magueang sa may puwertahan kas, tapos kami eon dayon do nag-alalay pasueod kana. Ro konduktor gaalin la? Uwa, idto mat imo gihapon nakakabit. Ano ba, sir? Ano ba nangyari sa'yo? Kaya duyon madya kas do nagpa-disappoint man na kamon. Oo. Siyempre, kita man siguro nana nga PWD ngani ag magueang. Oo. Pero sa part it driver, paghambal mat-a ninyo, pagsige ninyo pundo, ag may ginapasakay, umatras, pumundo mat-a imaw? Oo. Okay. Nagpundo mat-a imaw, nagtan-aw anay imaw, naglingot, tapos hay nag-atras. Di kato mat-a dayon nga hapasakay eon dayon do magueang. So, buot singhanon ro driver, wa mat-a intensyon nga aywanan ro pasahero kasi nagabase imaw sa ro una ngato nga pagpanaw hay dahil sa senyales it konduktor. Oo, kas. Dahil ro number one, pag sa likod nga portion, talagang pag pumundo ro sangka salakyan o jeep, pag may nagpanaog nga pasahero, ag may nagasakay, pag suminyas ta abi eon ro konduktor ngaron, buot singhanon hay nakasaka eon tanan. Ay, so, kaso do saeang ang so, mga idto pat abi do magueang kas. Oo. Sa anang likod gahinambal. Pero pinatik ta it konduktor. Ham-an gid, Mister Conductor? Wa man kita mabuol karang kuan kana. Side kon. Oo. Nag-istorya mat-a kamo karon, no? Tag hambal ko kimo ngato nga mag-istorya lang kamo nung it ing konduktor, hambal ko sa chat, Keng. Kay nag-istorya mat-a imaw, Keng. Tulala ba konduktor mo, sir, palagi? Bukon man, dahil mahipos abi imaw ra. Mahipos? Oo. Okay. Oh. Pero kilala mo bulag ngato, sir? Wa ngani. Wa. Pero bulag man, wa man ako nakilala ang ngalan. Oo. Pero ano gid ro imong intensyon abi, ham-an nagasakay pa ro bulag, ay ham-an ginpatik mo ta? Ha? Wa. Pero ginaako mo nga may sala ka? Oo. Ginaako mo? Okay. Ano ro imo nga mahambal makaron, ginabatikos abi kamo? Ginabatikos kamo makaron dahil sa tingin ko, sa tan-aw nako, no, sa evaluation naton, if you agree sa akon nga observation, nag-umpisa ro sala dikara sa konduktor, which is napasa dikara, napasa sa driver ag sa operator. Pero the moment nga ginhambalan mo ro driver, gin-alert mo imaw nga may pasahero, umatras mat-a imaw, ag pumundo man imaw. So, naobra naman ra ana nga parte. Oo, kasi. Pero masubo lang karon kon despite sa paghambal ninyo, hay dumiritso pa gihapon imaw. Di, ag nag-istorya mat abi kami, Kas, kara kan imaw kakon sa chat. Tapos hay ginbutang ko mat abaga ikato, agud makita nanda kon alin do side ngani it driver. Driver, oo. Duyon hay, parang pagkabutang pa baga kato nakon, Kas, hay abo pa ta kakon do nag-bash nga, imo atang mga ano nong, mga imong kaigbata ata kuno, nga mo din nga. Di ko man abi ma-ano nga. Basi nasakitan man. Di, oo, siguro sa natabo ron. Oo. Dahil unang-una abi hay nagaeain siguro ng buot doon hay, siyempre, abo ta abing bashers kami sa among naobra. Kaya, siyempre, bilang ano nga pamilya, naga-react man sanda ron. Oo. So, pero hay, ni nga, di man naton dun sanda mahambal dahil sarili man. Hindi man nimo makontrol abi ra to, eh. Oo, hindi ko man makontrol kung alin do hambaeon mat ta it mga tawo nga nakabasa man na kato nong, hay bisan ako man ngani, hindi man ako mag-react it makaron kung uwa ako nasakitan sa part it magueang ngato. Duyon man lang madun, parang akon abi kato, awareness ko to para sa mga tawo baga nga, what if nong may iba pa gali nga driver ag konduktor nga obrahon man dun sa iba nga tawo, kapin gid sa mga PWDs nga gakinahanglan it bulig, duyon eang mana. Gapangayo na ako sa pasensya sa among inobra. Nga hindi mauman, ma'am. So, malasakit lang ito. Nagkuan lang imaw, nag-concern imaw sa magulang. Kon may sala kamo nga nahimo, ginaako it imong konduktor, sir, no? Nga nakasala imaw, nakita naman ro lola ngato nga bulag pa ngani, ag nagasakay, pinatik na, hay kamo nakasala sa lola nga bulag, bukon it kay ma'am. Kasi ito, kuan na to eh, concern to eh. Imaw nakakita eh. So, ano imong mensahe to sa lola? Pasensya lang ron kon ano nga ano, la, kon dato gid, kon haaywanan ka gid man namon. Dahil unang-una hay bukon ko mat-a it intensyon to nga aywanan ka. Dahil ano nga obligasyon man dot driver dahil may concerned citizen man it ang mga nagabulig abi kana. Ngani hay, ano nga, pasensya lang ron kon nagkasaea man ang konduktor o ako, hay, ano nga, ako lang mismo gapangayo it pasensya man. Oo. Kumbaga, ikaw abi nagbase ka to sa anang sinyas nimong konduktor eh. Okay. So, pero command responsibility siguro ito eh. Kahit operator, nagkaroon na rin ng pananagutan dito, di ba? Dahil sa nangyari na to. Okay, ma'am, ano ro imong mahambal sa daywa? Siyempre, nag-adto gid sanda sa broadcast center man. Masadya mat ako, Kas, nga at least makara baga, Kas, hay naklaruhan eon nga hapamatian kung alin do akon nga side sa base sa ang nakita ag sa anda mat-a nga andang haagyan kung alin sa ratong adlaw. Hay, masadya ako, Kas, dahil ging-admit mat-a nanda kung may saea sanda sa magueang mana ngato. Dahil duyon man lang abi, Kas, do ang gusto nga parang mabaton nanda kung alin andang saea ag mapagsisihan. Duyon eat-a gid, Kas. Oo. Kaya, so, hindi mareklamo pa kamo sa LTFRB, ma'am? Ay, kung ano pa ta ron, Kas, kung need gid man kung alin mat-a do, ano, pero kung para kakon, Kas, hay, dahil naguoy man abi ako dahil may naghambal kakon nga duyon lang ni kuno pangabuhian it operator. So, parang magsilbi nga leksyon na lang. Oo, leksyon lat-a gid imaw, Kas, para sa iba nga driver nga basi may matabo ron ag mas mabahoe pang pananagutan do andang maano sa konduktor, sa operator ag sa driver. Paano nga, ano, nga indi eon daya mauman dahil, syempre, kagaw-ay-gaw-ay man nga kita eon naton nga bulag eon ngani. Then paalin kung simbilog man gali sa atong pamilya do may matabuan nga makaron, na syempre masakit man to sa atong buot. Makaron hay paadto kami sa may bahin kara it Feliciano Balete. Ag nagasunod sa amon ro rayang nasambitan nga driver, operator, ag konduktor. Hay magapangayo sanda it patawad, pasensya sa rayang sangka lola. So, dikara kampi nagaagi ro lola? Mamangkot kita sa mga unga. Ne! Dikara gid nagaagi ro lola ngaron nga bulag hay dikara nagaagi ron imaw? Dikaron? May gaalalay kanak karon iya? Wa ay mamatay sa may baston, matay. Pinaagi sa anang baston. Okay, sige, ibhan mo kami ha. O, sige. Dikaron gali gaagi imaw ho? Dikara? Ginaana anang baston. Sa kilid ngara it pader ngara. Kaya dikaron imaw nagapapanaog. Okay, raya ro bulangan, no? Kilala mat-a ninyo ron imaw? Bay, malayo ta, pati iya, imaw, sin-o nagkaibahan kara iya, ne? Wa ta imaw it kapamilya? Imaw lang isa. Bay, kalisod gali ra anang pasdaran. Siin imaw gaagi, dikara sa may pader ngara? Ay, dikara man, kaya naman. Malayo pa? Bukid pa? Raya ro area nga ginaagyan ko raya nga bulag nga lola. So, kaibahan naton sa likod ro mga operator ag driver ag konduktor, no. Samtang dikara ro mga pamatan-on ngara ro naggiya katon, kamo ni Kas Arnel, para makaabot dikara sa lugar. Medyo sobra malayo ro area ngara, mga kasimanwa. Kon kita ngani nga kumpleto ro aton nga mata hay nalisdan dikara sa area, pasakaon pa abi ho. Pirmi ron, ne, pirmi ron imaw iya nagapabanwa? Opo. Pero pag nagpasaka iya, imaw lang isa? Opo. Kaya na mat-a? Totally blind imaw ron? Indi gid talaga makakita? Anang pamilya ni siin? Ito nga, sir. Wa kamo kasayod. Paano imaw nakakakaon? Ginaagto nang bo imaw sa anang mga Anang pamilya man? Imaw mismo garaha. Ha? Imaw mismo garaha. Imaw garaha, ne? Wow. Grabe, no? Anong grade eon kamo? Grade 7. Grade 7. Grade 6 ikaw, ne? Grade 5. Grade 5 raya. Magmanghod kamo? Mag-ikapod. Malayo pa ta? Baw, ah. Haron sa may ayam ngaron? Sa ibabaw pa gid. Habaw, ah. Baw. Hadto tana kami nag-agi ho. Palibot. Hasta dikara. Baw, ah. Sa katung-anan eon kita, ne? Katung-anan pa lang. Baw, ah, bukid gid ay lola gali ngara nga area. Baw, ah. Malayo. Mga area ngara nga amon ginaagihan hay mga kakugnan pa. Oh. So, dikara naton nakita ro sincerity it pagpangayo it pasensya it rayang driver, konduktor ag operator kon makaabot sanda idto sa ibabaw. Nauna-una lang kita dahil sanda idto sanda sa ubos magkaron nga pang-orason. So, pataklas man kami. Oy, pagbulag kara. Lisod ta ra. Pero si Lola kaya na. Bah. Grabe, no? Pinanghudasan man ako. Iyaon kita. Paubos man, ho. Paubos. Siin kamo ni? Wala ta anay kami. Yan. Iyaon kami sa ibabaw ag paubos man kuno ang mga bata ngara, ro mga unga ngara ro amon giya. Ag siyempre ruyon sanda ron atong mga giya magkaron. Paus-os man kita, no? Paus-os man. Feliciano, ano? Bukid, pataas, paus-os. Yan kita. Diretso kita iya. Papaus-os man ta kita. Ba? Grabe. Grabe ta. Paus-os, kaya ta ra ni Lola dikara. Amazing. No? So, hara. Kalayo ta. Ay, may. Sa banwa. Oo. Oo, kalayo ta. Ay, madalagan man ako, ah. Dasig ko mga unga. Siin yun? Inaon? Layo pa? Ne? Dikara eon. Grabe. Layo. Siin ang balay ni Lola? Ay, dapat pala sa sunod makabalik tayo dito, dapat may regalo kita kay Lola. La? Hello? Tagbalay, La? Taga-radyo kami, La. Radyo? Ho, Energy FM. Kumusta? Indi ikaw makakita gid? Ho. Iya kami nagbisita kimo. Salamat. Ho. Nakasaka kami iya. Ho, kalayo ta ra gali imong balay. Oo, man. Man sa imo ako kita, tol? Ako si Kas Archie Hilario, no? Nagsikat ikaw sa Facebook. Por dahil wa ngani ako kasayod. Oo. Last time ngato, nagpabanwa ikaw. Pasensya kamo, ang balay, wa ako pungkuan. Oo, okay lang, kay gatindog lang kami. Pungkuan pero ka na. Oo. Para ako, oh. Sige. Oo, tindog lang kita. Karon po, pwede ko nang kapungkuan. Oo. Sige, mapungko ako, ha. Sige, tol. Dikara lang ako mapungko man. Oo. Bali, ikaw hay nadumduman nimo nga naghalin ikaw sa kwan? Sa may crossing Balete? Oo. Tapos hay sumakay ikaw Siyang Sabado pa gid ngato. Ho, ay ano natabo kato, Nay? Di ba taho, nagparamaton ako mat-at jeep. Oo. Hay, medyo nagpundo. Hay, nakabuyot man lang ako, nakabuyot ako. Hay, pag-andar, oo, hay, binuhian ko mata. Tapos wa pa tang man kasaka. Wa, nagapasaka pa lang? Oo, nakabuyot pa na ako sangkiri sa ana baga nga buhitan. Opo. Hay, medyo, tapos may nagpukpok, ag umandar, binuhian ko mata. Okay. Ay, tapos bumalik mata ako sa akon nga ginhalinan doon. Ay, siyempre may bayi man akong kaibahan iya. Opo. Iya tas bangbang gauli. Ay, yun nga. Bako, hay, binuhian, hay, bumalik ako kana. Ay, ako't amanas nana, nagpundot amana to sa unhan. Nana kakon man, hay, so, iya, tabi ako kana nakabalik. Oo. Hay, pagbalik ko, hay, haron mana, naguoy man mana, inisugan ko mana. Oo, inisugan ka. Oo. Bali, ano natabo, Nay? Naghambae ka kuno sa konduktor nga pasakyon ikaw? Oo. Hay, dumiretso ta imaw? Ay, ta akon may konduktor to, indi ngani ko makita. Indi nimo makita, no? Oo. Pero nagahambal ikaw nga pasakya ako to. Masakay makon ako, igabayad man ta ang makon ugaling. Oo, tapos pumanaw ta. Ay, wa ko kasayod kon konduktor dato. Basta nagsinggit ako nga makon, igabayad man ta ang ugaling, maron lang tang hinambal. Oo. Hay, medyo nag-andar, hay, bumuwi man, hay, nagabuyot man lang ako. Oo, tapos pumanaw. Ay, binuwian ko man ta dayon. Nay, iya makaron, dahil ikaw hay nag-trending sa Facebook, nadumduman nimo nga may naluoy kimo nga mga pasahero? Kuno ngani, imo nganing inisugan kuno ako. Oo. Ag ginpamasahihan pa ngani ako nanda pagpanaog ko una. Wow, oo. Nay, iya. Salamat gid kanda. Opo. Nay, iya, Nay, ro kuan? Iya makaron ro konduktor ag kaman naman, driver it jeep. Oo. Okay. Iya, pasaka kamo iya to. Oo. Pasensya na kamo sa balay. Oo. Hara sanda, daywa sanda iya. Pungko kamo, napapungko kita. Oo. O, sige. Ayaw to. Oo. Thank you. Oo. Thank you. Oo. Ay, kabay pang taw-an ka't mayad nga eawas, ag ilayo kamo sa disgrasya. Iya ra sanda, Nay, dahil sa natabo ngato ngani, ay gin-post ngani sanda it isa nga nagbulig kimo. Anay, Tols. Oo. Hakibot ngani ako ko Lunes. Ngara, siyempre may bakay-bakay man mana ako kun amat, para sa amat ngani, kun amat nga mansanas. Nagmuno kakon niya. Ba, mana, naka-Facebook ka mana. Sige, hakibot ngani ako, sin-a makon. Ay, hakita ka, ay, matuod makon, nga ako na, indi mana, sunlog man lang dakon. Ngani, wa man ako ka, wa man tang mag-ano ron, sunlog man lang kuno. Duyon man lang. Opo, oo. Hara sanda makaron, daywa sanda, raya ro driver, ag raya ro konduktor. May ihambal sanda kimo. Okay, unahon naton ro driver. Nay, kun nagkasala man kami kimo hay, ano nga, kabay nga imo, indi ngon mag, ano nga, kabay nga imo kami nga, ano, no, nga pasensyahan sa among haobra. Wa man ta ako sa umuot, siyempre, ra ako man ta kay Tol, o Tol, nagahambal ako kinyo. Salamat, Tol, gapasakay kakon. Alinon ay indi ako kakaon, Tol, kun ay haagyan ko ngani, ay siyempre ako man lang diyang isa, ha. Ako, wa ta rang asawa, wa man ako't unga. Hay haagyan ko na, siyempre nahuya tang kunta gapakalimos, sa pagkamatuod, nahuya ako gapakalimos. Ay siyempre gabinaligya ako gina kato sa balete, gapinamakyaw ako't mga gutaw, duyon mga takway, baligya ako sa Kalibo, kun may sobra, iya man ako sa Banga. Ngani medyo na-memorize ko ba sang kiri. Oh, okay. Hay tapos, hay kaulihi eon ngara, hay, siyempre, tag namatay eon dang asawa, ay, nagpabunga na ako kara, sa mata ngara, ay, may glaucoma. Oo. Ay, unang, ano, ay, siyempre, gabilinaktas ngani ako halin sa tindahan, ano, ay, ako ta lagi nga, ano, han baga, pan-uhan nga, ma'am, tipanhinana ako, kay medyo may ito mga medyo bugas nga gapinanaw-panaw, sunod-sunod ko magtan-aw ako. Ay, kainit-init halin karon sa may ospital. Ay, may kainit ngani pag ano ko, ay, may medyo bugas. Ag ro sa pihak nakon nga mata, medyo gumon nga may tidli, medyo krus nga may tidli ang pihak nga mata. Oo. Hay kaulihi, hay buhi pa ta rang asawa, hay nagpabunga ako kay Doktor Reyes ngato. Hay, wa man ako kasayod, hay ana kakon ini, ano, dayon tablitas nga napuong bilog, datong sambilog nga makarat bahoe nga medyo pampatugo. Hay pagtumarkot ako tablitas ngato, hay medyo ano ta riya ho? Pagtindog ing buhi. Bukon, medyo nagausok-usok ta riya, medyo nagpagamakod ta riya, pati ang siki medyo nagabilinod nga indi ta mabuoe. Siyempre, kun binhudon man ta rin mag-imong bubungon na buoe. Ay, wa ta ako magtumar ko buoe ngato. Gin-ano nimo, ginpundo nimo. Oo, nanerbyos ako. Ag datong pati ut atag, datong nagtuyo, hay wa ta na ako di patuyo. Ay, tapos kaulihi, hay wa ka nagpa-check up ito man. Oo, hay namatay ngani ang asawa. Tapos nabulag ka on rayon. Mga pilang dag-on eon ikaw makaron nga indi makakita? Hay 11 anyos eon imaw, hay namatay imaw, hay gaumpisa eon. Nagpabuongon ngani, ang buhi pa ta imaw, hay nagpabuongon ako. Kay Doktor Reyes ngani ngatong taw-an ako ngato tablitas. Hay tapos, hay nagmasakit imaw, namatay. Hay, siyempre, wa ot kwarta. Hay, wa eon ako, indi eon ako kabaligya. Hay medyo nagpundo eon don. Kaulihi man, medyo mahayag-hayag pa gihapon sang kiri ang mata, hay pinanaw gihapon ako, binaligya gihapon ako. Oo, tapos hasta nga nabulag eon gid ikaw? Ag kaulihi eon, ra ako ni basi makon kon, siyempre, ra ako nga pwesto, hay medyo, Naanuoy sanda kakon, hay magpakyaw eon ako, hay medyo tagwaeae eon baga ngaron tag pinilian eon ta. Hay indi ko mabakae hagos, hay. So may pwesto ta kamo dati, Nay? Una sa Kalibo kay kuan ho, kay Bernadette, tagabaligya it mga kuan, mga bugas ngaron. Tagkabahoe nga bayi. Duyon hay, una ako karon gapwesto hay mabuot ron. Mabuot. May papag ngani ako hay kun mag-uli ako hay ginasueod nana to sa sueod. Ag kun agahon kun una ako hay ginapagwa pa ta kaalalay man. Oh, so makaron, Nay, hay iya ra sanda, nagapangayo ra sanda it patawad ag pasensya sa natabo, sir. Ano imo nga mahambal kay Lola? La, pasensya lang sa natabo rato sa Sabado. Uwa to la, uwa to. Uwa ta kakon to. Ra akon man lang kay utol, hungod man ta akon, ano, indi, uwa ta nakon kamo makaron doktor na basugas. Suno ngani ko, gapilinanaw ta akong makarayag. Duyon, uwa tang kasayod utol karon. Lunes ngani ako kasayod nga mauron. Kumbaga may naluoy abi sa imo la, Nay, na mauron natabo abi. Oo. So sanda riya hay, iya gid ra sanda. Salamat. Pero uwa ta utol kakon dun ay, siyempre, pasalamat ako ay ginapasakay ako ay indi man ako kakaon, mamatay man lang ako kay utol, kundi ako magpanaw. Bilang ano nga, bilang ano namon lang kimo la, sa ngalan nga nagkasaea kami. Siguro kun hiagyan ka namon uman, hay ikapasakay ka namon sa insakto man, hay siguro hay, ano nga, sa ngalan nagkasaea kami kimo. Di ka lang namon na igsuksok it ano nga pamasahe. Kumbaga hay, kung makita ninyo ra makaron imaw sa dalan hay pasakyon ninyo, ha? Okay. Ag indi kaw nanda pagsukton, Nanay, ha? Ay, ra ako kay utol, mahal ro gasolina. Putot dyan kuno ro gataas. Sige lang la, hay anda ron nga nakita nanda ro imong sitwasyon iya hay imong dalan nga kalayo. Sa sunod, si Lola man o bukon o iba pang mga PWD, iba pang mga bulag, may kapansanan hay imo gid tay nga trataron tay ha. Okay, ruyon imong promisa makaron sa bilog nga kalibutan nga nagapamantaw katon ha. Pero iba abi kuno, akon man lang kunong bangdanan nga bulag kuno ako. Kunong bangdanan ko man lang kuno, nahuya gani ako, di ginhambal hay. Sa sanda ta nga, dili ako kakaon kundi ako magpanaw. Bangdanan ko ang kuno nga pabulag-bulag. Hay makon dalha akon amat na niingit man ako. Dalha makon ako ninyo sa doktor, ag patan-awon. Kay Doktor Aguirre. Nag-agto ako kay Doktor Aguirre, kung pwede parang mata. Hay, ano hambal ni Dok? Ako no pwede. Nay, pasensyahan mo amon nga, ano, nga bulig kimo para pambakal nimo it pagkaon, ha? O, batuna, Nay. Ay, ay, batuna. O, batuna, oo. Thank you. Ana ron, Energy FM sa amon ni Kas Arnel. Oo. Arnel. De la Cruz, ako gali, Nay, si Kas Archie, Nay. Archie. Hilario. Sa Energy FM po kami. Oo. Imo nga ibutang raya, ha. Pasensya lang gid sa amon nga, ano. Raya hay 50, 50, ag 500. Raya? Oo, oo. Ay, ako maabo. Okay lang. Ay, ako man lang isa, ako man lang. Sige la, hay abo gid nga salamat, Lola, ag abo ngani matuntol nga salamat, ag pasensya lang kamo riya sa bay, nagtinakas pa kamo kagayo-gayo. Sige la. Master kami gamit naman, ha? Oo, salamat. Ano gid imo nga, ano, kompleto nga pangalan? Ninita Cuales. Ninita Cuales. Pila imong edad makaron? 69. Ako sa ko July, 68. Oo. Ay, sueod yun dun sa 69, ay, tapos yun dun July. Opo. Sige, Nay, ha, hindi kami magbuhay ag magabalik kami. May ako, magapahikas akong gagapaligos. Magabalik kami iya kimo. Ag imong tandaan, imong, ano ha, basi kon magkamali pa ikaw. Salamat. Daya 500, daya ag, ay, ho, daywa nga di. O, raya, raya tag 50, 50, raya 500, ha, itago nimo. Sige. Salamat gid, tol, kinyo sa inyong bulig kakon. Kabay nga taw-an kamo't mayad nga eawas, ag igayo eang kamo sa disgrasya ron. Opo, sige, Nay, ha. Oo, God bless you. Opo. Salamat. O, sige. Oo, okay, tol, salamat. Sige. Oo, sige, salamat, tol. Okay, sige. Okay. Nagapadaog eon kita iya sa ana nga balay. So, matapos nga makita ninyo ro sitwasyon ni Lola, hay ano ro inyo nga Sa kaluoy man. Maluoy kamo man. Mamak mo anang bulaktasan, no? Kalayo. Kaya makaron, sir, hay inyo imaw nga pasakyon, ha? Oo. Di namon galing imaw pagsukton. Every time nga magsakay imaw hay taw-an pa namon pagkaon, taw-an ninyo pagkaon, ano ha? Duyon aton mabulig sa mga kasimanwa naton nga kuan, nga may kapansanan, no? Mapalad kita dahil kita hay maswerte kita, may mga mata kita, may kompleto kita, makapangita kita kwarta. Pero imaw hay naluoy gid ang it duro sa sitwasyon. So, ako mismo nagahinyo kinyo, ag kamo man mismo, nagahambal man lagi kamo, naunahan man ninyo ako nga every time nga magsakay si Lola hay librehon lang ninyo. Librehon, okay. Ag taw-an pa mga tinapay o kung mga mansanas. Oo, oo, oo. Sige. Nakita man namon ro sinseridad ninyo sa raya nga pagpangayo ninyo it pasensya kay Lola sa natabo. Ag mayad man ngani nga nakaadto gid kita iya personal. Okay, salamat gid sa inyo, ha. Salamat, sir. Okay, sige, sige po. Salamat. Okay. So, hasta dikara lang kita, mga kasimanwa, sa aton kara nga raya nga pagtutok naton sa panghitabo ngara. Ag salamat sa aton nga mga nagiya, no? Ara sanda. Salamat gid sa inyo. Ag raya nga panghitabo hay maabo nga mga leksyon nga matutunan ag matun-an aton kara nga mga kasimanwa kara. Ag kabay pa nga sa amon kara nga pagbalik sa balay ni Lola hay may madala pa kaming bulig. Abo gid iya, salamat, mga kasimanwa. With kasimanwang Arnel de la Cruz, ako ro inyong kasimanwa, Kas Archie Gura Hilario. Kasimanwa ko, palangga.